Sì Dovina di chi mi sono innamorato? Di chi? Del più bello Del più stronzo Del più etro di tutta la scuola No Manuel Ma io lo so Ok C'è per la storia di una più grande Mi piace benzi Mi piace Mi piace Mi piace perché voglio... E stanno come ragioni che stanno nelle lezze Come Barbie E' un perfetto Simone E' innamorato di Manuel Cominci a innamorarti di tutti i miei amici? No, no, proprio innamorati Sì E' innamorati